Abo naithok wngkha na loya. Ekdom same picture. Original boni wngkha. Joto face. Ha? Khoroktham butharjaknai. Punjab thoi. Injured wngkha ta. Asa phone ko thwikha na. Ang ma asa phone ko sara o mali rai khaijak. Bini bung khai tam kha. Sara mali. Ata na bung khai. Ramona. Khangra klaijak, o bongti para tong ang sungkha khai salaiya koi, tai ani dagusto, chini mothani dikon, bo bai salaiya koi, Asapurna parano chwng kaisa, ang chwng abo, chwng nalaikha sayoi, o parano. Purno Mohon. Purno Mohon. Nongni bwskango kok thai thainwi jarwgwi bo, o bono mani, o rino ri phunukno chwng baknai, seheto list khaijak tongo, chini takhuk sumani yago. Thani, thang achukdi. Ha? Abo wngkha Asapurna Ruaja kami. Abo Kamalpur sub division ni, Dhalai district ni Kamalpur sub division kwlaikha. Sara malaioi mendidi khlai oro mai hapaio ekdom hachuk besoro bolong kwcharo chini Tiprasa kami abo Tripura hodani kami abo. Tini wngkha ani baba thwimani bisi ba kakha. Hingkai bisi brumno chwng baba thwimani salno borom riwi ja chukya chini borokno chwng chubachu rwi chini nukhungni simi. Hingke ja swngnai bodol borokno khata kolom bago, hingke ri kutung rok bago. Abo chubachu tini taklai khai bwkha chokha je Asapurna Ruaja para o phaiwi, aswk kami o phaiwi, para ya kami o phaiwi baksinai hinwi no chwng tini oro sokpaikha. Oro age simi luwa jema narwgwi bahai khe discipline khlaidi khlai tini bagwi tong oro prai 75 achuk phai ma oro photo bini oro 75 ba 80 nukhung tongo, family tongo, ta nukhung tongo. Hingke surungnai bodol tongo. Tei borokno, surungnai bodolno kolom tei khata bakha tei okra chakrarokno bono khai kombol yapharkha tini. Hingke Asapurna Ruaja kaisa oboni kaisa special kaisa khodol tongo ani bwkhao. Tani hingke abo jephru chini dophani khoroksa oro borom gwnang Dosor Deb bo CM tongphuru ang bisi muitu maya abo muitu maya tongkha. O somoi to nini abo pura Tripura disturb area tongmani. Bolongni borok rok akar tongmani. Disturb area ek tongmani. Hingke o jaga chini kami bising amchai rogo o jaga chini borok rok wngkha babaisa nini security force rok bai chap rijago, bolong borokno chubao hinoi. Ekhe borokno borok khai borokno silani bukhuk bai borokno sokramoi. Bongni thani rang rok, mairung rok nao tam khlaio. Bongno mai mui songnai tam thugwi samung khlaina bagwi tam khlai rio. Borok tamo khe khobor mankhe no borok tamo khlai phaio. Hwnkhe Asapurno Ruwaja kami o bisio khoroknwi borokno, borok kuno, oro kuno borok kuno bolongni borok boya, kusta boya, ekdom kaham kwrwng. Tangwi tugwi chanai. Ekdom borok bigra family ni borok rok kisa borok. Mwsa manung ya mang tonglai. Omo tei ang belai mo sano. O butharjakmani borok. O somoi chwng kuni kwtham borok, khoroktham khorokbrwi borok injured wngkha, severe injured wngkha. He, chwng kuni kwtham borok aboni nugwi belai khlai bwkha khamai saka je, he, aboni mungsa chwng ma khlainai. Kana o borokni right to life kai tongo, Indian Constitution right to life. Obo to borokno nwng without any tamo karon sa bolong borok boya tamo boya Indian citizen bo bigra khorang mano, kintu bo to Indian citizen ble. He. O kamini mung tamo? Asapurno. Asapurno Ruwaja para. Bo da kalai bo Kamalpurni? He? Kamalpur da kalai ni Salima? Kamalpur mane Kamalpur ni Salima khlai thana wng tongkha. District Kamalpur, Salima ke block. Salima block. Tini Jaintia Bazar. Nang tini sa phai nang no subai tong phai tabuk. Bo to tabuk bo samani khnama khai to bini baba ni bagwi. Obai khai proti bosor ba khata cherai rok pore jang khai bo khata kolom rikha. Halai masaya mane jai tau maising jora ba ri tong bang mani bagwi. Tau buruk joto khusi hamjak pai kha borok no. Tini phaini mung da man? Oh, bo Bijoy Debbarma. Bo phaiwi tini obai phaiwi chini kamio phaiwi manwi rikha, ri tong rok bo kha, khata kolom bai rikha. Ha, hamjak lai kha da, je manai rok bo. Ri ma chwngya, kwchang thwi maya rok bo tau kisa aram khai ma thunai. Kha tong tholoi jakha ta. Nini mung khai? Kaichan Tripura. Mung tamo? Asapurno Ruwaja para. Nono tini sabo go kombol khata rok bak kalang tini. Doctor Bijoy Debbarma. Bahai ma tongkha norok? Tongthoka. Chini bwkhabo poriskar wngkha. Chwngbo masing kwchangma thangya kombol rok maya mankha. Hamjakha ta sibai rok rikha.